super excited. Aku mau unlocking sesuatu yang ada di samping aku ini. Sumpah. Ini tuh gemes banget. Aku tuh lebih tertarik sama Mi daripada Labubu karena dia tuh gemes banget bentukannya. Bismillahirrahmanirrahim. Sumpah. Apa ya? Dapet yang warna green. Ya Allah cantik banget. Super cantik banget ini, ampun cantik banget. Ya Allah. Namanya chamomile green. Gemes banget tuh. Matanya ada yang warna hijau, ada yang warna brown, sama ada yang warna hitam. Gemes banget. Lucu banget.